Et voilà, wagi aytmaten, anwa ur nessin ara lestad Iɛeẓẓugen, anwa ur nelɛib ara i lestad Iɛeẓẓugen, kra n wid iɛacen deg Iɛeẓẓugen, kra n wid i d-iɛeddan deg Iɛeẓẓugen. Lestad rrif n Ccix Bacir. Dagi zedɣeɣ zik aytmaten, zedɣeɣ dagi waḥed 14 n sna. Donc dagi le bâtiment-nni la police. Dagi d le tribunal. Voilà, azul fell-awen. Aql-ak asxam-nni n lestad. Surfet-aɣ kan, azul fell-awen akk s umata. Gymnase-nni. Iɛeẓẓugen aytma yessetma, dagini aql-aɣ i lestad n Cihani Bacir, yellan i tɣiwant Iɛeẓẓugen. Voilà. Dagini aytma yessetma, aql-aɣ i lestad n Cihani Bacir. Alors uɣaleɣ-d ar dagini, yeɛni xedmeɣ-d un appel la dernière fois i monsieur l'entrepreneur-agini, axaṭer c'est la destruction totale n lestad-agini n Cihani Bacir. Voilà. Nger-d tiɣriwin la dernière fois akked le président yellan l'athlétisme dagi deg Iɛeẓẓugen, monsieur Bennaǧi, les parents, les athlètes cektan, ɛeggḍen, cektan i l'entrepreneur-agini. Alors uɣaleɣ-d yeɛni ad xedmeɣ asrid, ad sɛeddiɣ tasawaṭ-inu, ma llan kra n yimḍebbren dagi i tɣiwant Iɛeẓẓugen. Axaṭer akka am yimḍebbren, akka am les citoyens, hati. Mmuten, même lɣaci mmuten. Ça veut dire tewqeɛ-asen-d carrément. Même par exemple, tura prenons exemple, igerdan yettazzalen dagini, les parents-nsen ay ahraḥu, ay agejdur, ad ten-iɣiḍ lḥal. C'est la destruction totale, lestad-agini. Ça veut dire ils peuvent ad ruḥen ad cektin, les parents, les athlètes, les responsables diɣ, ad d-gren iman-nsen, ay ahraḥu. C'est la destruction totale, lestad-agini, ça fait mal au cœur. Akka i wen-id-nniɣ la dernière fois, combien de générations i iɛeddan dagini. Uɣalen. Lestad-agi n Cihani, nekk ad d-iniɣ ilaq ad bnun une grande mosquée dinna. Iwacu-yawen le sport-agi, a ṣḥab Iɛeẓẓugen? Iwacu-yawen le sport? Anda llan les athlètes-agi d-tessufuɣem akka tura? Zik oui. A zik aṭas. Aṭas i d-itteffɣen. Aṭas n les médailles i d-newwi. Ama i tazzla, ama i lmaraṭun, ama di lfutbol. Ad d-smektiɣ Ḥamid Ṣadmi, win ur t-nessin ara, Ɛli n Salḥi. Ad d-smektiɣ arkul. Ma d tura, iwumi-yawen lestad? Lestad-agi ilaq ad yuɣal d lǧameɛ. Lestad-agi ilaq ad txedmem une grande mosquée. Wa s-d-ternum sin limamat. Yiwen Lemdeyya, yiwen Mustɣanem. Lestad-agi yellan rrif n Cihani ad yuɣal d lǧameɛ ameqqran, premier étage-nni ad qqaren warrac tarbiya l-islamiyya. Wa balu win yebɣan ad yelɛeb, ad t-iwali kan i tilivizyu. Ur leɛɛeb ara keččini. Ttwali-tt kan i tilivizyu. Ma rebḥen, ffeɣ-d ad tceḍḥeḍ. Ma xesren, ruḥ ad txedmeḍ la chaîne ar uyefki. Donc, lestad, ur neḥwaǧ ara lestad deg Iɛeẓẓugen. Ṣḥab Iɛeẓẓugen, a wen-qqaren ur neḥwaǧ ara lestad. Arrac wa d-ineṭqen, ils s'en fichent. Tribunal rrif n lestad. Anect leɛǧeb. Abatimu n la police, anect leɛǧeb. A lestad. A lestad n JC Cihani Bacir. Lkumisarya atan juste dinna. A lestad. D rrif n lycée. Lestad-agi tura, ilaq-as une grande mosquée. Ilaq-as la mosquée tameqqrant. Ad d-terr ɛlay, ad tdomini akk Iɛeẓẓugen. Ad d-tawim lecyax di Mdiya. Ah? Ama ara yedden ad slen ula i lqahra. Fiḥel ma yedden i Friḥa direct, setta imikruyen, ad slen partout. Ɛlay umkan-inna. Bara tettwalim leɛli-ines, ad tdominiḍ même arma lǧahen akk n Friḥa, Lhemri, Lqahra, Timizar, Suq Lḥedd, ad twaliḍ akk, ad twaliḍ akk ar dihin. Ma d arrac-nneɣ, sɛan la cour, xedmen sport. Iɛumm-asen la cour-nni n Cihani. Ttṛebya lislamya, ulac aṭas littaɛ. Ilaq ad xedmen ad rnun yiwen premier étage i ttṛebya lislamya. Bac akkenni ad ngerrez. Xaṭer akkagi, ulac d acu txeddem i ddin lislam. Ulac même pas d acu, ulac, ulac. Ulac, surtout deg Iɛeẓẓugen. Ulac leǧwal, sɛan lǧameɛ d aqdim. Lǧameɛ n taddart d aqdim. Lǧameɛ n ssuq i s-qqaren d aqdim. Lǧameɛ-nni n wadda, yella rrif l'ancien hôpital d aqdim. Ilaq ad sen-tebnum yiwen n lǧameɛ ameqqraḥan. Donc ad weṣṣiɣ akk les salafistes, lmuslimin, lmu'minin, ilaq ad awin lstad-nni. Ilaq ad xedmen. Lgymnase-nni ad s-fken d ayennat, les appartements i lecyax-agi ad d-yasen. Alors, imi tennam, tixret-aɣ akk i tigi, le sport-agi n Iɛeẓẓugen, acu le sport-agi? Ulac le sport. Ḥwaǧem le sport. Voilà, imi tennam ihi, hada niha ay atmaten, ad twalim lstad Iɛeẓẓugen. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Alors, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa diɣent. Ilaq ad nɛeddi ad nxedmet akka xedmen akk wigi. Alors, ilaq ad nbeddel ciṭuḥ ssira di tmurt taqbaylit. Mačči teqqimem akk célibataires. Xeẓret a ddin n Ṛebbi-nwen, hata. أبو بكر الصديق تزوج مع أربعة. عمر بن الخطاب 14. عثمان بن نافع 9. علي بن أبي طالب 9. طلحة بن عبيد الله 9. جيري بن العلوم. ها، زبير بن العلوم، بن عوام، pardon. 6. عبد الرحمن بن عوف، 20. المغيرة من شعبة، 70. الحسين بن علي، الحسين بن علي، 70 tlawin. Qad tbeddlem akk ssira. Tettaxrem akk winna dagi tmesxer-agi, tmesxerem akka. Bezzaf. Wah, tettuɣaḍ lḥal. Waka d-iniɣ azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad neffeɣ ciṭuḥ. Ad nelḥu ciṭuḥ. Allez. Waka wen-d-iniɣ akk tanemmirt-nwen. Voilà. Allez. Am akken teẓram. Voilà. Donc, d asemmiḍ, d asemmiḍ, han igenni ibeddel akk ciṭuḥ. Donc, ad d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi ɣ-iḥemmlen, kunwi ɣ-d-ittabaɛen. Imi tennam, voilà, wala ar si malheur a gma, aḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ. Un stade ɣ-terren. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Alors, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, aql-aken-id deg yiwet teswiɛt tameqqrant, deg yiwet teswiɛt tafuḥant. C'est-à-dire, teẓram akk kulci yerna, kulci ixuṣ. Ayen yellan ɣlay, ayen ɛzizen, neɣ ayen i ilaq, enfin, les produits de première nécessité xuṣṣen-t. Am les boulangers-agi xedmen la grève, ilha-yawen ciṭuḥ. Ilha-yawen. Ah, surtout wigi yesɛan tilawin d tixeddamin. Ad sent-id-ternum ccɣel ameqqraḥan. Ad ssewwent aɣrum deg uxxam. Wa ad ssewwent lexfaf. Ad uɣalent ar waɛrak. Ad uɣalent ar uɣrum n temtunt. Ah? Qa tura mačči aɣrum n tmettunt i s-qqaren, tura netqeddem, xebz ddar. A tura nuli, nuli ccan. Newwi-d taɛerbubt. Zik-nni neqqar-as aɣrum n temtunt. A tura semman-as xebz ddar. Ih. Ɣrant tlawin-nneɣ tura, xebz ddar. Xebz n yiẓẓan. Aɣrum n temtunt. Aɣrum uquran. Lesfenǧ, lexfaf, acebbaḍ, lemsemmen. Tebɣiḍ, tebɣiḍ, ur tebɣiḍ ara, ruḥ ad tafgeḍ. Wagi akk d ayla-nneɣ. Tazzart iḥbuben iniɣman. Zzit uzemmur. Dɣa vuṭit ɣef tzemmur, vuṭit. Ḥaca netta ma isellek-aɣ. Azul a Tufiq, azul fell-ak a Tufiq taxi, azul a Tufiq, azul d aḥmayan. Alors, teẓram ulac acu yellan di tmurt. Kulci ixuṣ, neɣ kulci ɣlay. Ihi, iboulangers-agi xedmen la grève, ur yettili ara uɣrum. La ara wen-d-iniɣ ar d ayen yelhan i txedmem, axaṭer ḥadret kan ad nuɣal ad nwulef aɣrum n temtunt d uɣrum uquran deg uxxam, ad tessewwayem aɣrum ad iḍiɛ, ad t-teggarem à la poubelle, acu ara t-yaɣen. Tout est question d'habitude. Akken ara habituyen deg uxxam s uɣrum n temtunt, a kečč ay aboulanger, adieu tabagiṭ-nni. Ala acu ara tt-yaɣen. Win umi tenniḍ akkin, ah, ur tetteɣ ara, nekk ur ttaɣeɣ ara aɣrum n boulanger. Donc, ɣiwel, tuɣal ɣer lxedma le plus vite possible. Yerna ilaq d kunwi ara d-yawin les droits de consommateur. Kunwi ara ixedmen la grève, kunwi ara iɛeggḍen bac ad d-tawim les droits de consommateur, ad tṣubbem tabagiṭ n uɣrum. Han dagi aqjun, amcic, ayuzaḍ, ifrax. Kulci yettnuzu, xmas-n akk ddewla. Amcic-agi-inu tura nekkini, ara tettwalim ay yettazzal. Amcic-inu ara sɛiɣ akka, lbiɛ i s-ttaɣeɣ lqut. Am akken i ttaɣeɣ nekkini. Ad ruḥeɣ dans une grande surface, ɣer le magasin. Nekk, par exemple, ad d-aɣeɣ tabwaṭ n lṭun, ad d-aɣeɣ tabwaṭ n lṭun-ines. C'est fait pour les chats. Lukan ad s-rnun ssuma, je suis sûr et certain, les animaux-agi yellan di Fransa, lbiɛ akk i sen-d-nettaɣ. Kullec, kullec nettaɣ-d, même pour les oiseaux de jardin. Nekkini ttaɣeɣ-t-id. Puisque sɛiɣ jardin, ḥemmleɣ ad sleɣ akk i yifrax ttruḥun-d, ttaɣeɣ-d pour les oiseaux. Ttaɣeɣ-d akka, meḥsub, amek i s-qqaren akkenni, les choses-nni setten akkenni irkelli, nneɛma-nni, a sidi. Hada, par exemple. Uɣeɣ-t-id i yifrax. Alors, tagi ad tt-sneɣleɣ. Ad tt-sneɣleɣ i yifrax. Wagi, sɛiɣ ayaziḍ d tyaziḍt, diɣ lbiɛ i sen-d-nettaɣ. Hada. Ay. Hada, ay atmaten. Wagi d lqut i yiyuzaḍ. Ha. Hata. D nneɛma, ixleḍ akk meḥsub. Tournesol, lmayis, lebli, farina. Kullec ata, kullec yella dagi. Donc wagi i yiyuzaḍ. Aqjun kif kif. Asmi sɛiɣ aqjun diɣ kif kif. Ttawiɣ-as-id. Alors lukan ad rnun ssuma, cukkteɣ les animaux-agi ara ixedmen une désobéissance civile, ara ixedmen une grève tameqqrant, ad d-kkren, wala kunwi s Leqbayel. Wellah, a lukan ad ken-ǧǧen i ccer. Ma tneṭqem-d, ma tekkrem-d. Ur ẓriɣ ara acu i wen-xedmen. Ma d aḥeckul, neɣ d afrini i ken-frinin s lkabel n vilu. Tugim ad tekkrem, tugim. Kksen-awen tameslayt-nwen, ur d-tenṭiqem ara. Kksen-awen ɛeryan, regmen-ken, ur d-tenṭiqem ara. Kksen-awen drapeau imaziɣen, ur d-tenṭiqem ara. Kksen-awen drapeau kabyle, ur d-tenṭiqem ara. Wwin arraw-nwen ɣer lḥebs, ur d-tenṭiqem ara. Sserɣen-awen kullec. Tamurt-nwen akk sserɣen s yixxamen, s lmal-nwen, s rrbeḥ-nwen, s tzemmar-nwen, ur d-tenṭiqem ara. Sserɣen-awen lɛibad. Tiyemmatin-nwen rɣant, yessetma-twen rɣant, gma-twen yerɣa, ur d-tenṭiqem ara. Wten-ken s rrṣaṣ, ur d-tenṭiqem ara. Yerḥem baba-kum, tura kunwi d acu-ken? Est-ce que vous êtes des robots? Est-ce que tettwaxedmem? D afabriki i ken-id-fabriki? Tura, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, ma d les robots kunwi, ẓriɣ ur tettḥuddum ara. Si vous êtes humain, vous êtes des êtres humains, myeḥmalet wway gar-awen. Myeḥmalet wway gar-awen. Ilaq ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ay atmaten. C'est un peu trop. Nekkni i yellan dagi di Fransa nxeddem, nqeddec. Wellah ar nxeddem. Ad nettriski. Wellah ar akken triskim kunwi, nettriski nekkni. Xas kkset aɣbel. D acu ken-yuɣen akka tura? Neɣ xedmen-awen les menottes virtuelles. C'est des menottes virtuelles. C'est-à-dire les menottes-agi daxel lmux-nwen i tent-xedmen. Ad tettwalim amek tettɛicim. Zzwaǧ ulac, lferḥ ulac, taḍsa truḥ. Lehlak yeɣli-d, ur s-zmiren ara. Ulac win umi ur truḥ ara yemma-s, ulac umi ur iruḥ ara gma-s, ulac umi ur iruḥ ara jeddi-s. S lehlak. Tamuḥeqranit. Ibarajen. Lxedma ur tesɛim ara. Acu tesɛam ihi? Wacu tettɛicim? Anda, vous êtes dans la merde là. Mi xla-ken di ǧahennama. Ulac d acu tesɛam. Ulac, ulac. Mlet-iyi-d lḥaǧa, akkagi, swayes ara tesferḥem, mlet-iyi-d lḥaǧa. Ula d idrimen-nwen, d idrimen uxeṣṣar. A ddin n Ṛebb. 21. 21 pour 1000 euros. 21 millions pour 1000 euros. Yiwet la paye-inu nekkini, yerna-yi-d agers wis ara ɛiceɣ. Ttaɣeɣ 1000, 1400, 1500, 1800 euros. A wen-in-awiɣ 1000 euros ar dinna, s 21 millions. Yerna tessusmem. Anka wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wen-d-iniɣ ilaq ad tekkrem. Ilaq ad tekkrem, nutni akka i bɣan. D acu ara tagadeḍ? Keččini, meḥsub ma telliḍ i lḥebs, neɣ telliḍ i lqahra, meḥsub yella wacu trebḥeḍ. I lḥebs meqqar, han trebḥeḍ lmakla, trebḥeḍ kullec. T'es en sécurité, ad teṭṭseḍ, trisiti baṭel, aman baṭel, les toilettes baṭel, kullec. Ad teɣreḍ tabuka, ad teqqimeḍ, ad tkesleḍ, ad teṭṭseḍ, ad teččeḍ bien, ad k-in-awin lqahwa ar umeṭreḥ. I kečč yellan i lqahra, d acu terbeḥ? Lmizirya. Voilà, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.